Mana ya si Amo ya sama si Rere ya? Ah, gue juga bingung, udah dari tadi kita muter-muter kagak nemu-nemu. Lah, itu bukan bocahnya. Nah, itu dia emang. Ayo coba kita samperin. Namanya tim Betawi ini khususnya yang empok-empok, abang-abang, encing-encing, adik-adik, semuanya, anak perawan, anak perjaka yang demen banget nonton DJ. sebakul. Jangan lupa subscribe. Lu like, komen, dan yang paling penting adalah ikhlas nontonnya. Pok Jul. Dari mana, Pok? Jajul aja lu manggil gua lu. Lah habis apaan? Nama gua tuh Juleha. Asolok. Mulut sih, bau terasi. Ampun dah gua mah. Apa lu kata? Enggak, itu. Pengen beli apa namanya dasi. Apaan, pengen pakai dasi kita dasi, biar keren. Kayak sekutip aja pakai dasi lu. Sekutip, Pok. Pok. Apa? Gorengan itu boleh kali. Beli, no beli. Set pelit banget. Ampun dah gua mah. Pok, orang pelit kuburannya sempit. Tahu kagak? Kira gampang jadi artis. Gampang lah, kan gua punya bakat. Bakat apaan? Bakat joget lah. Gua kutukan mantan masih teringat jelas. Dah tuh ya, emang bisa. Bisa gua. Coba. Ya, begitu. Jauh nggak jelasnya. Gue juga punya bakat nyanyi, suara gue bagus. Mama coba. Aduh mama, ada coba cerita bikin saya terpana. Buset, berisik. Udah. Puyeng gua, puyeng. Udah. Suara kan, suara gue bagus kan? Dia apaan sih? Ya udah bagus dah. Ini siapa sih nih? Mau tebang dulu. Orangnya kan. Ah, suara gitu aja mau jadi artis lu. Au. Duduk. No, Bang Kubil no, dia kan keren tuh, bisa masuk TV. Masa? Ya. Bang Kubil. Bang. Woi. Mari apa? Ngapain? Mari. Jangan situ, jangan. Orang. Duh. Apa? Orang itu buset. Aja. Lah, emang nggak boleh? Ah, galak, orangnya aja kagak ada. Emang berani kalau ada? Agak sih. Ada apaan lu manggil-manggil gua? Mari apa bang? Mari bang. Jadi artis dia bang. Jadi artis. Jadi artis? Iya kan abang kan masuk Ah, Salim. Ah, lu belagu-belagu Salim. Emak bapak lu aja nggak pernah cium tangan, mau gue cium tangan. Bener kita bang. Emang iya? Iya bang. Jadi artis. Gampang, lu ketemu orang yang tepat. Sini gua bilangin. Duduk, berdiri aja lu kayak kuda. Lu beneran pernah mau jadi artis? Iya. Set udah keren banget ini kita. Ah, keren dari mana lu? Lah, emang bener ya? Udah keren ini ya. Keren juga kata lu, belum tentu kata orang. Buset, tanya aja lu sama babak kita, kita kan cakep. Cakep juga kata mak lu. Ya, udah, begini aja sekarang mah. Kalau lu pada niat jadi artis, ya. Ini gua kasih solusi. Apaan? Kan dulu lu tahu kan, gua pernah main syuting. Iya, tahu gua. Iya. Ngomong-ngomong lu punya bakat apa nih? Kita punya bakat joget lah. Nyanyi bang kita mah. Lu nyanyi bisa? Bisa. Lu nyanyi, lu joget, lalu apa? Tahu bang. Saya lu jagain tong sampah no, depan. Bisa aja bang mobil. Lah, habis mau ngapain lagi lu? Nggak punya bakat. Tahu. Kalau kayak dia mendingan. Tapi ngomong-ngomong lu kudu bayar kalau pengen jadi artis. Bayar berapa nih? Nggak mahal. Iya. 50.000. Buset. Kita mana punya segitu. Ya iyalah, lu sehari mah aja pasti dikasih goceng. Iya bang. Apalagi kita bang gope mana? Iya apa nih lu? Susah amat lu. Oh iya. Oh ini gitu bang. Lalu apa begitu ya? Yaudah begini aja. Lu pulang dulu. Iya. Nah, agensi gua mau terkenal. Asik. Lu nggak tahu Mbak Iwon? Apa hubungannya sama Bang Iwon? Lah. Iwon. Lah lu ngapa Mbak Iwon lah? Salah lu. Wah lu bener-bener lu. Ini kudu di lak-lakan lu sini coba gua ogok dikit. Bujuk galak amat bang. Lah lu orang bilang Mbak Imong, Mbak Iwon, Mbak Imong, Raffi Ahmad. Itu yang terkenal bikin terkenal siapa coba? Siapa emang? Coba. Gua, siapa Ah, lagi? masa? Fred. Prapret lu. Udah, percaya aja sama gua. Ntar bohong lagi. Ya Bener kagak kagak? lah. Bener. Bener ya, Bang? Iya, lah lagian lu kagak punya bakat mau serius. Sekarang lu ambil duit dari sana. Udah yuk kita pulang ya, Bang. Nah, iya. ah. Oh iya Bang, HP kita ntar dijual lagi sama Abang. Buset, lah. Udah ya. Iya. Ketemu di mana, Bang? Iya, di sana aja dah. Ntar Udah ketemu ya? perapatannya. Iya. Belum sih. Lah, iya. ah. Lah, lu ngapain di mari? Lah kan kita biasa dikasih duit gope, masa iya dikasih minta duit gocap Bang? Gue seneng nih bakalan jadi artis. Iya nih, gue juga seneng bakal terkenal. Yuk gue pengen minta duit nih. Ayo, lu minta duit ke siapa? Ke empok gue lah. Ayo, gue ke itu mak gue. Yaudah ya temuin sana ya. Iya. Set empok gue mana ini ya? Wah itu tuh. Pak! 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 Buset mana sih ini Pak? Pak! Apa sih? Berisik banget kerewekan aja. Apa? Nah, Het, ada lagi aja duit mulu kok coba itu mau jadi artis bayar jadi artis sih. minta duit. Berapa? Gocap. Mana Gocap ada berapa? artis gocap? Ada lah. Oh, iya. Masa iya artis 50.000 ya? Di mana coba? Jadi artis Ada gocap? dah. Orangnya. Emang bisa apaan dah? Mau jadi artis? Jogetnya apa gimana? Oh. Ya, elah joget begitu mah. Joget begitu mau jadi artis. Ya, yang gratis ngapa jadi artis yang gratis gitu? Ih, gratis. Emang ada? Iya kali aja ada ya. Ada bagi kita apa? Ada-ada aja. Bagi po bagi, dia udah gantiin. Beneran dah. Ntar, ntar gantinya 5 juta ya? Gua kasih. Ntar ganti ya. Berapa? 5 juta. Ayo. 5.000 aja. Itu mah makin turun. Yaudah ya. Udah sono gua doain aja jadi artis terkenal. Yaudah makasih. Jadi artis ya beneran ya. Ada-ada aja zaman sekarang mah ya. Jadi artis. Bayar artis 50.000, Ntar dapat duitnya banyak. Amin dah, biar gua doain. Doain aja deh, doain aja. Oh, adek gua jadi artis ya. Ya po ya. Oh, Kita doain aja deh. Zaman sekarang jadi Ya, artis. anak-anak mah sekarang mah iya. Pusing. Biar aja, mudah-mudahan aja dia cita-citanya Biarin tercapai dia ya. positif aja dah. Ah, buset, mana dia? Pengen minta duit. Ah, biasanya mama nih nyimpen di dapur nih, coba cari. Kagak ada. Nah. Lah, kosong. Gimana ya? Nah, lumayan nih bakal bayar bang kubil. Bakal biar udah nih, gue udah dapet noh. Ini gue juga. Si Iki gimana itu ya? Coba aja deh lah, kasihan tuh anak. Buset tuh dia nangkring pohon. Buset tuh dia nangkring pohon. Udah kayak monyet tuh ya, kayak enak aja lu. Keplak, ker, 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 ker. Turun lo, turun, turun. Buset lu ngapa bisa begitu? Lu mana udah dapet duitnya belum? Udah gampang. Lu ntar goro lagi nyampe sono. Hah, si Rere kemana ini ya? Cari-cari, duit emaknya debat juga. Kemana ini bocah ya? Cari susah bener agak nemu. Kok ngeliat si Rere kagak? Oh, no, lagi duduk no, main HP. Makasih kok ya. Ayo. Itu romannya tetangga mau kemana itu ya? Kelingak-kelinguk bae dari tadi. Nyari siapa sih tuh dia? Pok! Pok! Le, Mau kemana? gue lagi nyari si Rere. Rere. Emang Rere kemana? Lah, udah merah kemana itu? Duit gue dibawa. Duit? Berapa? 50.000. 50.000. Dulu dah. Dulu. Bentar dah. Tadi barusan tuh si Amoy minta duit sama gua 50.000. Jakarta mau jadi artis. Lah itu si Rere. Jangan-jangan buat itu kali tuh jatuh. Lah bisa jadi. Duduk kagak bang kita? Duduk lagi, jongkok aja lu situ di bawah. Nih. Nggak usah, lu mah di bawah aja. Gue curiga ini mah. Bocah ya sekarang zaman sekarang ada-ada aja mau jadi artis. 50.000. Gue bingung sampai kagak ngomong-ngomong sama emaknya. Bang, udah ada duitnya. Nah, 50.000 nih. Iya bang. Asli kagak nih? Asli lah. Huh. Buset jadi. Huh. Gujigong bang. Bukan begitu, dia kalau gue gituin kacamatanya turun kalau emang dipalsu. Bisa begitu bang. Bingung gue itu anak. Mau diapain dah kalau ketemu tuh bocah? Gue pites, gue pites, gue pites. Buset, Po, jangan, Po. Lah, kan. Yaudah yuk, Po, yuk. Kita cari aja si Rere sama si Amo yuk. Kita 7.000 doang. Dapat apa? 7.000. Lah emang ada segini. Aduh. Ampun dah gue mah nih bocah. Gila lu. Udah nih bang, nggak apa-apa bang. 7.000 yang penting dapat figuran biar masuk TV. Hah. Akhirnya diambil juga kan tuh. Udah lu diem aja. Lu masuk TV. Cuma ini TV segini nih. Ya lu sini dikit dah, dikit doang ya. Paling lu kenanya setengah dah, rambut lu doang yang paling yang kelihatan, nggak apa-apa lah. Yang penting kelihatan. Semuanya bang kita maunya. Dah, ngasih duit 7.000 maunya enak lu. Kemana ya si Amo ya sama si Rere ya? Ah, gue juga bingung udah dari tadi kita muter-muter kagak nemu-nemu. Malah bawa duit 50.000 lagi Jia itu. Ada ngapain sih tuh Jia? Nah, gue curiga ini mah ada yang nggak beres ini mah. Nah, lu yang benar ntar kalau emang udah jadi benar. Ayo coba kita samperin. Tuh, jadi orang. Re, Apa mak? Mau duit emak lu? Iya mak tadi mak. Waduh. Orang mah kalau ngambil duit ngomong apa Re? Mama nggak ada. Enggak kasihan sama malu udah muter-muter. Ini kalau Iya mak begini. tadi bakal bayar jadi artis. Mampus lu, mampus. Lah malu sampai muter-muter nyariin lu. Kasihan Re sama emak Re, kasihan. Iya tadi mak bakal itu bakal jadi artis mak. Lu juga. Lo ngapa kita? Mana? Bang, duit gua mana bang? 7.000. Duit 7.000 aja pakaian mulu lu. Ya namanya duit bang. Ya kali koran buat jajan. No, minta sama mak lu sono. Tujuh. Heh, Duit mana begitu duit aja. Mana duit adek gua balikin? Apaan Duit kok? kita juga bang. Dah lu lagi. Duit anak gue yang 50.000 balikin. Duit mana lagi, Po? Duit yang tadi katanya buat jadi artis, duit adek gua yang lu ambil. Nah, emang lu mah tukang tipu. Jeli. 18 ya? Sini lu. Lu mesti dikasih pelajaran lu. Sering banget lu emang lu. Ini apaan, Po? Sering banget lu. Aduh, Po. Jatuh. Aduh. Gue udah kagak percaya sama lu. Aduh, Po. Maksudnya dikit begini, Po. Biar kenceng gimana ini? Dah. Po, saya bukan kambing, Po, ini, Po. Gua kengkeng lu, gua kengkeng. Buset dah, Po. Ya elah. Po, ada yang sakit, Po. Aduh. Syukurin lu, biar arus lu. Arus lu. Biarin lu. Po, ini saya masih begini, Po. Cari duitnya. Po, aduh. Nih, ketemu nih. Nah, Po, jangan ambil semua, Anak Po. gua lu. Po, aduh. Macem-macem lu. Po, sisain, Po. Jangan ambil semua, itu Po. coba hitung ada berapa? Pas ini. Si Rere duit si Amoy. Tuh, pas. Yang 7.000 duit siapa itu? Duitku, Po, itu. Bukan. Kasih kita bawa. Ya. Po. Ya, dulu. Nih. Nah, bagus tuh. Aduh. Tolong. Duh, ampun dah gua mah. Tuh orang parah banget. Aduh. Oh, apa nih? Aduh, semut. Re, ayo pulang. Iya mak. Orang mah lain kali kalau minta duit ngomong izin. Iya mak, maaf. Awas lu lain kali lu ngambil-ngambil aja lu. Ayo pulang. Lu juga ayo pulang. Oi! Aduh. Duh, bisa sampai subuh nih gua begini nih. Lalu enak duitnya pada balik. Ya nggak jadi Bang Iwon gua dah. Nah. Udah lah, gua ngambil topinya Bang Kubil aja lah. Ah topi doang buat apaan gua?